Eungkôt, eungkôt cualé, eungkôt todak, eungkôt jijik, eungkôt suré. Kon tahun. Awak nyoe mita teumpat laén, laôt keuneuk geupeutôi lé Allah Taala. Pakon malaikat keuneuk kiamat? Kon. Pakon cit? Na ureueng teumeuteungeut. Oke, bu, apa? Meudoa eungkôt bak Allah Taala, bèk jadèh putôh. Bah keu eungkôt jak intat mutiara bak binéh. Akhirnya apa? Ikan yang pergi mengantar. Trok bak binéh eungkôt meuhai tu'oh teuk. Jok, kiban cara jok. Nyoe tajok lewat teuk, ngon tanyoe icok sama cit ngon hana. Teuk kon mutiara na icok, ngon eungkôt icok. Akhé peuduek keu lé eungkôt watèe nyan bak teumpat lôk nyang iseuet ka lhèe uroe, ka lôk. Manjada, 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 manjada. Huh, manjada, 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 manjada. Akhé jih peue, Bu? Lagèe nyan iseuet mutiara meutabu. Iseuet lom, meutabu lom. Iseuet lom, meutabu lom. Ureueng nyang kalon di ateueh teukeujot. Ah, ineh. Pakon hana lôn, pakon hana lôn. Itanyong keu lagèe nyoe. Brôk até. Meunyoe ka beurhasil gob, ka beurhasil gob, pakon hana lôn. Watèe gohlom beurhasil gob, pungo takheun. Neh. Padahai tanoh cit bak lôn ni peutaba, mah hana kucok jinoe ka beurhasil jih, padahai nyoe bak lôn cit bak lôn cit lôn beurhasil. Ah, dibandeng nyan. Kana gob, kana jih. Sing dong. Dah ya? Itu. Juga salawat dan salam kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meuáh Bapak. Nah, mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, juga gurée-gurée ulôn tuan yang ka berhadir, walid yang lôn tuan muliakan, kemudian abu-abu, teungku-teungku, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Dan juga yang lôn tuan hormati kepada Bapak Dewan yang ka berhadir, yang lôn tuan hormati. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée MC yang ka geubri kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubé na almé yang saáh nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adik, halo, halo, halo. Adik, ujoe seungab ya, jeuet. Meunyoe hana kon pakat mak yak woe. Pakat mak yak woe. Ujoe seungab ya. Ka iwoe ayah kah? Makanya nyoe agak-agak gasa, oh, maklum-maklum. Cuman lôn kalon, lôn deungoe-deungoe ibu bapak ya. Lôn deungoe-deungoe nyoe, lôn deungoe-deungoe. Beutôi ngon hana nyan hom cit. Meunyoe bak teumeunak, oh, talo kamoe idéh. Daerah tanyoe timu meutanom dak cara teumeunak. Lam aneuk até tanyoe ilok. Mainan leubeh biu. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureueng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe bang, kebiasaan nyan nyang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah. Ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, "La ilaha illallah." Meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watée saboh-saboh teuk nafah, nyai teubiet. Oke, nyan. Jadi, mati. Jadi, peue nyang biasa bak lidah nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe gét tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureuëng beungéh geutanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hancur, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan, seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Maka di lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Tong tinggai rumoh tuan adék tanyoe beusadar bahwa tanyoe nyan ureuëng meunumpang. Ureuëng meunumpang beuna utak. Teumiki maksud jih. Teumiki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Bék payah yue bantu. Ya kan? Meunyoe na buet tuan tanyoe atau mak tanyoe bék payah yue. Bantu ju. Nyoe jak likot moh keunan, jak u likot keunan, kalon mak teungoh isundak geusundak u kalon dong. Nyoe model nyoe meulintée nyang paih ngon peuleupeue u bak kudok takaleueng. Hana utak awak nyoe. Na malée. Bantu. Peugah bak tuan tanyoe. Peugah bak ayah tanyoe. Ya, jeuet lôn sundak, bah inan. Nyoe adak gata-gata biôh lôn peugah haba ibu bapak nyoe maklum-maklum. Bahasa kami Barat Selatan. Dah ya, nyoe ka tamulai ibu bapak. Nyoe sabab hana treb, itôh ujeuen, woe. Hana itôh, woe cit. Ha, cuba lihat. Geupeugah di dalam kitab Al-Barzanji, itu karangan daripada Imam Abu Ja'far Al-Barzanji, senada dengan apa yang dikatakan dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, yaitu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Juga na geukheun dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, juga ada disampaikan dalam kitab Nurul Mustafa, juga ada geupeugah dalam kitab Hujjatul Alal Alamin. Nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum. Dari beberapa referensi rujukan kitab yang menerangkan tentang sejarah lahir Nabi geutanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh, ulama sejarah mengatakan bahwa lahé Nabi tanyoe ibu bapak bertepatan pada hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Ain. Airash. Airash. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam kitab Al-Barzanji. Oh, na gurée tanyoe peugah teungku Nabi tanyoe lahé di kota Mekah, itu juga benar. Iji meunurot pertanyaan. Aneuk tanyoe woe dari balai pengajian, dari TPA atau BP balai pengajian. Tanyong bak tanyoe ayah, "Ayah, pat lahé Nabi tanyoe, Ayah?" Jawabannya kota Mekah. "Mak, peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, Mak?" Jawabannya Kampung Airash. Kampung Airash berada dalam ruang lingkup tanah haram, yaitu di kota Mekah. Meunan, inan lahé Nabi tanyoe yang mulia. Jadi nyoe meunyoe na pakat ibu bapak malam nyoe meunyoe jeuet, sigohlom geutanyoe menceritakan tentang sejarah bagaimana lahirnya baginda Nabi. Hal ihwal yang terjadi, perkara-perkara yang ajaib terjadi ketika lahé baginda Nabi tanyoe. Leubeh dilée ibu bapak sigohlom nyan, tacerita ilée biôh tentang sejarah perkawinan di antara ibunda dan ayahanda Nabi. Jeuet? Jeuet. Sebab meunoe, meunyoe tacerita laju lahé meukawen gohlom kon gura dah. Lahé ka meukawen hom, kon hancô dah. Tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh Inoe na nyang lahé hana meukawen? Hana, hana agam. Di daerah lôn hana cit. Hana. Tapeugah hana aju. Dan ayah, tanyoe tapeugah sejarah, biôk sejarah supaya bèk gadôh lam ingatan tanyoe kaum muslimin, umat Nabi Muhammad. Dikatakan dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, senada dengan peue nyang geukheun dalam kitab Surujudz Dhulam. Nah, ya. Di ketika Abdul Muttalib ingin menikahkan Abdullah dengan Siti Aminah, bak watèe nyan umu Abdullah berusia 18 thôn. Umu ayah Nabi meukawen ngon mak Nabi watèe nyan 18 tahun. Umu Aminah, Teungku, umu Aminah ada beberapa riwayat. Na nyang peugah 10 thôn, na nyang kheun 12 thôn, na nyang kheun 13 thôn, na nyang kheun 14 thôn, ada yang mengatakan 15 tahun. Le that, Teungku, toh nyang beutôi? Bandum beutôi, sabab tanyoe hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Nyoe ata gob kon tapatéh ju meunyoe tan ata tanyong. Meunan. Ayah Nabi meukawen ngon mak Nabi nyang mulia Siti Aminah, bak watèe nyan umu Abdullah berusia 18 tahun. Nyoe biôk ilèe adék. Adék-adék lôn malam nyoe nyang kana umu 18. Awak nyoe nyang kana umu 20. Walaupun ayah Nabi meukawen umu 18, itanyoe bèk takarat ilèe. Bèk enteuk meudaleh-daleh keu ayah Nabi. Ayah Nabi 18, Teungku, lôn ka 18, lôn oh cit, bèk ilèe. Ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe adék orang Arab. Orang Arab itu besar-besar. Gandum makanan pokoknya. Roti yang mereka konsumsi. 18 thôn ureueng Arab bebe ayah tanyoe. Itanyoe breuh tapajoh padé bu. 18 thôn ha. Takarat meukawen, tatakot lahé aneuk bebe induk aki. Maté pada kalau aneuk dong. Bèk ilèe. Mau mu padé cit kamoe meukawen, Teungku. Tunggulah usia kalian itu agak-agak 25, 26, 27. Bèk putôh cit 40. Ancô tanyoe. Inoe lagèe nyoe, umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuk. Nyan peukara jih jinoe. Sebab kita nanti ketika menjadi orang tua punya kewajiban mendidik anak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Pemimpin nyoe akan geulakèe tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umu 40 meukawen, lahé aneuk, umu aneuk 20, tanyoe ka 60, ma 60 peue lom, kon ka meulapoh-lapoh ha. Hana ék takeureuja lé. Maka oleh karena demikian adék-adék, bèk trok umu 40. Eh, kamoe malam nyoe na nyang ka 40 gohlom, oh, kiban Teungku. Nyan hom. Ha, tu'oh lôn. Tapi nyoe bagi abang-abang lôn nyang na 40 malam nyoe, bang, nyang gohlom meukawen. Bèk preh desya, bang, singoh beungoh mita aju. Hei, nya. Hana péng Teungku. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, bu, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Biasa jih kon meunyoe ka tuha-tuha biôk nyan kon hana meuhai that jeulamé. Murah biôk. Pan manyam, tujoh manyam, mong manyam, lagèe nyan. Hana göt teumpat éh tanyoe Teungku, hana lagak kon Supreme Bed, hana peureulèe Supreme Bed, kasô Palembang jeuet. Asai na inong ilèe. Nyoe ingat bang lôn tuan ban bandum. Mati dalam keadaan mantong bujang, mati dalam keadaan mantong gohlom na inong, meukarat tanyoe. Beda ngon kamoe jinoe. Kamoe nyang ka na aneuk sidroe dua di gampông inoe, teukeudi maté kamoe, meulinggai, masih ada harapan yang kami tunggu, doa dari anak-anak kami yang kami tinggalkan di dunia ini. Tanyoe gohlom meukawen soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Meukawen. Nyoe abang-abang lôn meukawen. Oi. Hana teumé nyang gadih janda. Itu. Kok jih kawin. Dah lah ya. Dah, tahu apa persoalan dasar tanyoe bunoe? Yang datang melamar Aminah kepada Wahab Teungku na payah seulangké. Ah, meunan. Na seulangké Teungku, meunoe. Nyoe ét nyang lôn tuan teupeue malam nyoe. Na geukheun lam kitab Surujud Dhulam, nyang jak lamar Aminah kepada Wahab, ibu bapak, hana pakai seulangké. Soe cit, langsung beliau yang mulia ini berdua datang. Abdullah bersama Abdul Muttal, ayah tuan ngon calon linto nyang jak lamar Aminah kepada Wahab. Oh, gurée-gurée tanyoe nyang laén Teungku na geupeugah geuhnyan na seulangké Teungku nyoe pulan nan beliau. Beutôi cit kadang. Mungkin beliau nyoe leubeh manyang, leubeh le geubaca kitab ketimbang lôn tuan. Tapi ét malam nyoe kakak abang, nyang jak lamar Aminah kepada Wahab nyoe hana pakai seulangké. Ha, meunan. Langsung beliau yang mulia ini berdua datang. Maka jih adat di Jazirah Arab, kebiasaan yang na di Jazirah Arab berbeda dengan keadaan atau adat yang na pada khususnya tanyoe Aceh. Aceh nyoe pakai seulangké. Itanyoe meunyoe galak keu sidroe aneuk inong, tautus ureuëng laén jak kalon aneuk inong gob. Jak kalon aneuk dara gob ilée. Na gob laén nyang jak perantara, seulangké. Teungku, meunyoe tanyoe pakai seulangké, Teungku, na pahala seulangké, Teungku. Luar biasa pahala seulangké, bang. Nyoe pelajaran bagi abang-abang lôn nyang ka pernah jeuet keu seulangké. Nyoe ingat, bang, kru keu seumangat. Abang lôn, bapak lôn nyang ka pernah jeuet keu seulangké, bék awak nyoe piôh jeuet keu seulangké. Lanjut. Hana yue peutaba droe. Rayeuk pahala seulangké, nyoe gambaran kecil lôn peugah pahala seulangké. Dimuat dalam kitab Al-Ghurrar nyang keumeunoe, mana bebas meunoe. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya kedua manusia ini diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, diharamkan oleh Allah untuk bertemu, dengan ikhtiariahnya, dengan usahanya, maka kedua manusia ini halal dalam pandangan Allah, terjalin dalam satu ikatan disebut akad nikah. Bak watée nyan, bagi orang yang berhasil mempersatukan ini, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah ditubit dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô. Saboh langkah ditubit untuk jak meuminang, sama artinya geujok pahala lé Allah sama dengan setahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Siang harinya berpuasa, malam harinya qiyamul lail, mendirikan malam. Soe nyang ék bang puasa sithon? Hana, tapi pahala puasa sithon didapati oleh sidroe seulangké. Saboh langkah, dua boh langkah 2 thon, lhée boh langkah 3 thon. Oke, oke, oke. Kalau di Trienggadeng nyoe umpama inoe meukawen, hana masalah tu mungkin. Dara barô Trienggadeng, linto Trienggadeng. Mungkin cuma beberapa langkah. Tapi coba, coba di Pidie Jaya atau di Trienggadeng, inoe linto, Aceh Teumieng dara barô. Padit boh langkah geuh. Oi, kamoe meunyoe ka jiôh meunan Teungku, hana kamoe jak lé ngon tapak Teungku. Ngon moto kamoe jak kiban Teungku. Meunyoe ngon moto tajak cara hitong jih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah. 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian yang kedua, ucapan yang dikeluarkan oleh seulangké, kata-kata yang dikeluarkan oleh seulangké untuk dipeugah haba ngon wali dara barô, nyoe dinilai tasbih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe bak masjid inoe ngon Teungku Imum, lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ilahana ya Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar." Nyan nyang takheun inoe, meukuboh ya bah nyoe. Seulangké kon nyan ikheun. Kana ureuëng po, bang. Kana ureuëng teuka, bang. Kana ureuëng teuka, bang, sama pahalanya ngon subhanallah kamoe bak masjid. Dub nan leubeh pahala seulangké. Maka inyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, harapan lôn malam nyoe, bék piôh jeuet keu seulangké. Bék piôh. Na ureuëng keuneuk meukawen, peutaba droe, bang seulangké. Kadang ngon pahala seulangké nyoe keuh bang, tanyoe akan masuk nanti ke surga Allah Subhanahu wa Taala. Orang masuk surga itu bukan dengan amalan yang banyaknya itu. Kadang boleh jadi dengan amal seumayang, boleh jadi dengan amal sadaqah, boleh jadi dengan amal memperbaiki tali silaturahmi, boleh jadi dengan haji, boleh jadi dengan fisabilillah, boleh jadi dengan amal menjadi sidroe seulangké. Yang amal itu menonjol nanti di hadapan Allah karena keikhlasan yang kita lakukan ketika hidup di dunia ini. Lagée nyan jih. Cuman lagée nyoe, bang. Adik, Pahala seulangké nyang dua boh nyoe hana mandum seulangké meuteumé. Nah, meunan. Kon tanyoe jeuet keu seulangké ka meuteumé aju han. Tanyoe untuk mencapai dua boh pahala nyoe, tanyoe sidroe seulangké harus memenuhi dua syarat. Dua syarat. Pertama, tanyoe sidroe seulangké tatem jak bak rumoh dara barô, bukon niet tujuan até tanyoe, yaitu mengharapkan sesuatu dari keluarga linto. Baik mengharapkan uang, péng minyeuk, dan lain sebagainya, atau mengharapkan nama baik kita gleh dalam keluarga linto. Tapi peue cit, niet até tanyoe hana laén, yaitu untuk memperbanyak keturunan yang halal umat Nabi Muhammad, yaitu dalam dunia nyoe. Nyan niet até tanyoe. Ya. Oh, berarti bék talakée péng Teungku, bék. Meunyoe ijok péng, meunyoe geujok péng kiban Teungku, ijok cok. Geuh nyan jih lakée bék, jok cok. Bang, ban jak rumoh si pulan dia, bang, ban jak kalon aneuk gobnyan, lôn galak keu aneuk gobnyan, rencana keuneuk meukawen ngon aneuk gobnyan, ban jak, bang, mi Honda leubeh. Nyan lé. Ya. Jadi kiban cit, meunyoe geujok, cok. Hana geujok, mutang, beurangkat. Dan tanyoe keuluwarga linto beuna akai. Meunyoe tayue gob jok, bék peurah lakée. Bék pura-pura tulông. Geuh nyan jih. Nyang keudua, untuk meuteumé pahala nyoe abang, tanyoe seulangké bék sulet. Seubab le that seulangké sulet. Nyang gét-gét mantong bak linto itu yang dikatakan, dipublikasikan. Sementara aib yang tersimpan pada diri seorang linto, dia umpetin baik-baik. Nyoe nyoe tak boleh. Nyoe ingat, nyoe ingat, bang. Apabila bak sidroe linto na aib, na peunyakét yang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajib bagi seulangké untuk dibitée bak keuluwarga blah dara barô. Wajib. Kalau hana dibitée kiban Teungku, zalim dia kepada saudaranya sendiri. Toh Teungku aib dan penyakit yang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Pertama, penyakit supak. Kedua, penyakit kusta. Nyang keulhée, pungo-pungo alang. Nyan wajéb kheun. Bang, bak lôn na sidroe linto, bang, akai gét, kemudian keureuja uroe malam item, kalau seutia, seutia that, bang. Tapi bang, watée muda-muda buleuen, oh, beugok-gok biu. Item mai lap-lap siga ma. Nyan wajéb kheun. Berbeda dengan aib-aib yang kecil. Nyan hana payah kheun. Contoh, meukurab, bék kheun. Nyan hana payah kheun. Desya meunyoe takheun. Sabab nyan mudah puléh. Bék takheun. Bang, bak lôn na sidroe linto, akai gét, ganteng, kemudian beulanja item, keureuja uroe malam ék. Tapi kurab ibe-be nyoe, bang. Ayo, ndak boleh. Sabab buet kurab nyoe jih hana treb. Cok kurab adée bak aspal. Tu, puléh. Meunan ni. Dah ya? Kan? Datanglah. Ka ujeuen nah. Aduh. Meudoa lah, yo. Dah. Datanglah Abdullah. Nyoe mangat bagaih singkat-singkat mantong malam nyoe, ibu bapak, karena keadaan tanyoe lagi singkat-singkat mantong. Lahé Nabi, woe tanyoe. Nyoe kan memperingati Maulid Nabi, Maulidnya lahé Nabi. Lahé Nabi, beurangkat nyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom. Datanglah Abdullah bersama Abdul Muttalib ke rumah Wahab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Wahab. "Piôh Abdul Muttalib?" "Gét." "Meunoe Wahab, tujuan dan maksud kedatangan lôn keunoe," singkat cerita ibu bapak nyang mandum, "kedatangan lôn tuan keunoe ibu bapak, Abdul Wahab, hana laén yang pertama sekali lôn jak saweue gata. Yang kedua, tujuan lôn trok keunoe nyoe Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi geutanyoe. Tanyoe cit ka syedara, tapi lôn ingin tali persaudaraan kita itu lebih akrab." "Maksud gata Abdul Muttalib peue?" "Lam até lôn Abu Wahab, lam até lôn jinoe berkeinginan kalau jeuet aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk ulôn dan aneuk lôn Abdullah nyoe beujeuet keu aneuk gata. Lôn pinang aneuk gata Aminah untuk aneuk lôn Abdullah." Hana geukheun jih nyoe lé Wahab watée nyan ibu bapak. Beliau menerima dengan lapang dada. "Kalau memang nyan keumauan gata Abdul Muttalib, alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Nyoe Abdul Muthalib, ka lôn teurimong deungon lapang dada. Alhamdulillah, kheun lé Abdul Muthalib watée nyan. Pajan intat linto, pajan tapeuakad nikah. Akhirnya ibu bapak, di hari yang sama, inan ju geupeuteuntée uroe intat linto, geupeuteuntée ju uroe akad nikah. Sebab na cit walimah di Jazirah Arab ketika itu. Dah. Ka lheueh nyan bandum-bandum, singkat cerita, minta izinlah Abdul Muthalib. Ketika ka geulakée izin nyan, woe, tapi hana geuwoe ilée u gampông Quraisy. Ho cit geujak, geupiôh bak saboh rumoh teuk di gampông nyan cit, yaitu rumah saudara daripada Wahab bernama Wahail. Wahail. Inan na sidroe inong sepupu Aminah, yaitu bernama Halah. Halah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. "Assalamualaikum, Wahail." "Waalaikumsalam." "Piôh Abdul Muthalib?" "Gét." "Duek, jieb ie." "Apa gerangan tujuan engkau datang ke rumahku ini, wahai pemuka Quraisy, wahai Abdul Muthalib?" "Lagée nyoe, Wahail. Nyoe to the point dah laju, mangat cepat. Lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar Aminah untuk aneuk lôn Abdullah. Alhamdulillah, Wahab sudah menerima baik pinangan ulôn. Ka lheueh kamoe peuteuntée uroe akad nikah, ka lheueh kamoe peuteuntée uroe intat linto, dan keudatangan lôn keunoe Wahab, Wahail, lôn jak lamar lom sidroe teuk aneuk gata si Halah." Bingong Wahail watée nyan. Aminah untuk Abdullah. Geupike lé Wahail, aneuk geuh nyan untuk Abu Lahab. Aminah untuk Wahail, untuk Abdullah. Aneuk lôn talamar Abdul Muthalib untuk soe? Geukheun lé Abdul Muthalib, "Untuk lôn." Mak lom cit. Reuncana. Nyoe bék teubayang tanyoe kakak ibu dan bandum ya. Nyoe biasa tanyoe kuto pikiran tanyoe meunoe. Teubayang tanyoe seolah-olah nek Nabi memperturutkan hawa nafsunya. Ingin nikah beumeusigoe ngon Abdullah. Tidak. Tujuan Abdul Muthalib sigoe meukawen ngon Abdullah nyoe kakak abang dan bandum. Hana tujuan yang paling mulia ureuëng meukawen lam donya nyoe selain daripada Abdul Muthalib. Meunan. Tujuan jih meunoe. Nyoe mangat cerita biôk, mangat meuho. Pakon Abdullah nyoe, Abdul Muthalib nyoe geumita inong beumeukawen sigoe ngon Abdullah? Pakon? Sebelum pinangan ini terjadi, Abdul Muthalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Di Yaman itu ada seorang pendeta yang begitu ahli tentang asoe kitab Zabur. Bukan cuma membaca teksnya, bahkan mengerti makna yang terkandung dalam teks kitab Zabur itu sendiri. Teungoh geumeukat-meukat Abdul Muthalib di Yaman, maka datang pendeta itu. Secara kebetulan dia menengok Abdul Muthalib. Kalon Abdul Muthalib dari jiôh lé pendeta nyoe. Nyoe agak laén nyang meukat sidroe nyoe, berbeda dengan yang laén, nyang awak meukat-meukat laén. Akhirnya, selesai Abdul Muthalib meukat, datanglah pendeta ini kepada Abdul Muthalib. Geukheun meunoe. Abdul Muthalib, "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." "Soe nan neuek?" "Abdul Muthalib." "Dari mana kau, Nak?" "Lôn dari kota Mekah." "Abdul Muthalib," kheun lé pendeta nyan. "Nyoe, Pak, jeuet lôn kalon tapak jaroe gata meutuwah?" Geulakée kalon tapak tangan. Ternyata iéleumé tapak jaroe nyoe abang kon dari nek tanyoe mantong. Dari nek Nabi tanyoe dilée cit ka na. Makajih nek-nek tanyoe dilée geutuoh dak nyoe iéleumé tapak tangan. Sebab meunoe, di tapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadian seseorang itu sendiri. Hemat ngon hana hemat sidroe ureuëng bak tapak jaroe. Bahkan, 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 ureuëng tuha nyang putôh di bidang iéleumé tapak jaroe, watée geukalon tapak jaroe tanyoe, tanyoe gohlom tameukawen, geutudub watée nyan, oh, watée lheueh tameukawen teungoh padit droe aneuk tanyoe lahé. Geutudub. Na tanda bak tapak jaroe tanyoe, Bang. Nyoe dipeunan deungon ilmu titen, ilmu kebiasaan. Ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi setiap mendung kebiasaannya hujan. Meunan. Tebakan 75 persen. Maka ureueng tuha tanyoe dilém nyoe keuneuk kalon geupeudeuh nyoe, ha. Cuba kalon tapak jaroe kah? Geuteugon sigoe, geuteugon. Entang nyoe geuteugon biasa jih. Bak pangkal telapak tangan. Geukalon. Oh, nyoe neuk lheueh kamoe kawin singoh. Insya Allah, Allah akan memberikan rezeki kepadamu tiga orang. Nyan biet-biet lé lahé, hana peukarat lé. Dak tamupak hana-hana lahé lé. Cit lé sagai. Ha, geuh nyan. Oh, watèe geuteugon, nyoe peuet. Peuet. Biasanya empat. Kayak begitu. Tapi meunyoe ileumèe nyoe mantong jinoe bang, rasa lôn bèk kalon-kalon. Tatakot kon lé, 12. Mangko hancô rat tanyoe, ha. Mak, tak jai teubiet kau? Nyoe mak ai ka mita bupah biu. Insya Allah ngon izin Allah singoh 12 ai teubiet. Tanyoe-tanyoe hana selera pajoh bu lé. 12 droe hana soe keuneuk peulara nyoe. Nyoe macam jameun jinoe, meuyang lé nong kot ôk tanyoe. Nyang sidroe meusabu-sabu, nyang sidroe galak judi online, nyang sijih batat inoe hana timang. Meukarat nyoe. Dak ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita. Abdul Muttalib, nyoe Pak. Boleh saya menengok telapak tangan Anda? Boleh. Ha. Lagèe nyan geukalon tapak tangan Abdul Muttalib, tersenyum pendeta ini. Meutuwah that tuboh gata Abdul Muttalib. Meunurot lôn kalon bak tapak jaroe gata meutuwah, akan lahé sidroe rasul akhir zaman daripada keluarga meunak, daripada keturunan meunak. Alhamdulillah, kheun Abdul Muttalib. Tapi coba Pak kalon sigoe teuk, geulakèe kalon sigoe teuk. Meunan geukalon sigoe teuk, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muttalib, geupeuluk, geupangke. Geukheun Abdul Muttalib, "Pak, keupeue Pak pangke lôn, Pak?" "Meutuwah that gata nyoe. Meutuwah sekali tuboh meunak. Masa lahirnya seorang nabi dari keturunan meunak sudah dekat sekali. Ka toe that meutuwah. Nyoe meunyoe kon aneuk gata nyang jeuet keu nabi, paleng teulat cucoe gata akan geuangkat lé Allah sebagai khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi." Watèe geukheun nyoe lé pendeta, Abdul Muttalib hana inong watèe nyan. Ma meunyoe hana inong, peue tapreh cucoe, meuaneuk dan. Makanya ibu bapak, watèe geupeukawen Abdullah, geupeukawen Abdullah, geumita inong gobnyan sidroe teuk beumeusigoe meukawen ngon Allah. Keupeue? Tujuan Abdul Muttalib hana laén, supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah Abdul Muttalib tiek tambang watèe nyan. Lam até kheun peue meunoe? Nyoe meunyoe kon aneuk lôn jeuet keu nabi, aneuk Allah, meunyoe kon aneuk Allah, berarti ka pasti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti cucoe lôn, meunyoe kon cucoe lôn, berarti ka aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti ka aneuk Allah. Ah, lagèe nyan. Jadi, sesuatu kita menambang, apabila banyak tambang, berkemungkinan besar akan kita dapatkan apa yang kita tambang itu sendiri. Lagèe nyan. Jadi dah, Wahail watèe nyan geuteurimong cit pinangan daripada Abdul Muttalib. Meunyoe memang engkau berkeinginan menikah dengan anakku, wahai Abdul Muttalib, kau ingin menjadi menantuku, lo, ka jeuet, saya terima dengan lapang dada Abdul Muttalib. Alhamdulillah, kheun Abdul Muttalib. Ka jeuet, nyoe ka lagèe nyan. Nyoe kiban nyoe, pajan tameubuka acara. Terserah bak gata Abdul Muttalib. Meunyoe bak lôn, Wahail, tapeusigoe ngon Abdullah ju. Bèk tanyoe sabe-sabe khanuri. Bèk tanyoe sabe-sabe untuk peugöt acara. Beungèh gob keu tanyoe, sabe-sabe rumoh tanyoe. Jeuet lagèe nyan, ka jeuet lagèe nyan. Deal, deal. Dah, pulang. Ketika hari yang saya tentukan itu sampai, masa disepakati itu datang, maka bak watèe nyan ibu bapak intat linto dari kampung Irash ke tempat Wahab, dua droe linto sigoe jak intat. Dua droe linto. Nyang masalah kon dua droe linto nyoe, tapi peucit linto nyan aneuk ngon ayah. Meunyoe na keujadian di Trienggadeng intat linto aneuk sigoe ngon ayah, peue hai rasa? Rasa lôn hana seulamat ureueng tuha. Anco keunong kheun. Ya kan, leubeh-leubeh ureueng inong. Jangan tuha kon tapreh lewat aneuk tanyoe, ilôn hana ikarak cit. Pungo, hana malée. Pi linto jak intat cit. Nyang keu gob kheun ju ilèe. Eh? Nyoe ibu bapak ingat, apabila kejadian nyang model lagèe nyoe singoh intat linto aneuk sigoe ngon ayah terjadi di gampông tanyoe, ini bukan satu aib. Ini bukan satu celaan. Sudah pernah terjadi ini di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Kalau nyan teujadi inoe umpama jih di Trienggadeng, niet jih ngon até, kheun jih ngon até, mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di Trienggadeng. Keu nyan toh, intat linto sama-sama. Peuék seumangat ureuëng tuha nyang meukawen nyan. Lagée nyan keu pak, pak karak ju. Bék ramé that ureuëng agam nyang hana inong di gampông nyoe. Lagée nyan jih. Berapa banyak laki-laki yang tak mempunyai istri, padahai janda ramé cit di gampông. Padahai peusalah itu tuka-tuka tamah. Yo, apa? Nji. Ayang na nyoe. Ndahlah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Setelah terjadi akad nikah, terjadilah walimah ketika itu. Ka lheueh walimah, adat di Jazirah Arab watée nyan, ibu bapak lôn tuan ban bandum, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Adat di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Kon beda ngon tanyoe di Aceh? Itanyoe kon lhée uroe tinggai rumoh tuan. Meucuco. Seuleuh ngon tanyoe inan. Hana meupikiran sapeue pih. Ka peuet aneuëk, hana meupikiran peudong rumoh. Tapi nyoe biôk bang, eh. Nyoe nyang meulintée-meulintée mantong tinggai rumoh tuan, pura-pura hana teudeungoe lé biôk. Lôn keuneuk peugah haba ngon tuan awak nyoe siat. Awak nyoe kalon-kalon tong ho laén lé. Bapak, ibu, para tuan-tuan, para mertua, dengarlah ungkapan perasaan hati kami seorang menantu. Seubeutôi jih Bapak, kon han kamoe wéh dari rumoh Bapak Ibu. Kon han kamoe minah untuk mita rumoh laén. Niet até luar biasa kamoe han cit inan. Jak peusibuk-sibuk awak nyoe. Tapi peue cit, raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Teukeubie kamoe peutron aneuëk ngon cucu awak nyoe jinoe hana tuho kamoe ba. Jadi dang-dang na raseuki kamoe kakak ibu, dang-dang na raseuki kamoe sibagai meulintée awak nyoe bapak. Untuk dang-dang kamoe peugöt rumoh, peuizin keuh kamoe tinggai di rumoh bapak ibu nyang sithon dua thon teuk, meusiploh dua ploh thon teuk. Bék yue teubiet-teubiet kamoe bah keu inan. Nyoe ibu-ibu bék yue teubiet-teubiet meulintée. Apabila tayue teubiet meulintée, kemudian meulintée tateupeue hana pat tinggai, dimé watée nyan geuimé watée nyan inong ngon aneuëk geuh nyan. Kemudian lheueh nyan éh idéh 2 malam, pumé keu syedara nyoe 3 malam, idéh 5 malam, idéh 10 malam. Lam posisi lagée nyoe meulintée tayue tron, itron meulintée, maka zalim kita seorang orang tua terhadap anak kita sendiri. Bék tron, bék bi tron. Apalagi tayue tron. Bék. Ilôn kon peulaén kuyue tron meulintée lôn teungku lam rumoh teungku. Oh, beu, meulintée lôn cit, beu. Malam meujaga teungku uroe éh. Malam lalée maén slot. Uroe teungeut, cok uroe beudôh, pajoh bu lé nyan éh lom. Ka buntok teungku lagée rimueng ka idalong. Meunyoe lagée nyan teungku jeuet lôn yue tron meulintée lôn teungku, hanjeuet. Man ka lagée muka rimueng, bak beulagée muka cagée di. Bah inan lé. Bék yue tron. Pancéng-pancéng lôn jeuet. Geutanyoe takeuneuk jak u blang, tinggai geutok pintoe jih mantong teungeut. Beudôh ju lakoe nyan, lakoe nyan, beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju. Nyoe mata uroe ka rhot. Nyang maté hana soe kalon, kamoe jak u blang. Pancéng-pancéng dong. Nah, ya, bék yue tron. Dah. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, nyoe pura-pura hana dideungoe lé biôh. Lôn keuneuk peugah haba mangoe meulintée awak nyoe. Adék-adék lôn tuan ban bandum, tanyoe sidroe meulintée, nyoe lôn asie malam nyoe, lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Tanyoe nyang meulintée nyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, adék, tanyoe beusadar bahwa tanyoe nyan ureuëng meunumpang, ureuëng meunumpang beuna utak. Teumike maksud jih. Teumike. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue, bék payah yue bantu. Ya kan? Meunyoe na buet tuan tanyoe atau mak tanyoe bék payah yue. Bantu ju. Nyoe jak likot moh keunan, jak u likot keunan, kalon mak teungoh isundak geusundak u kalon dong. Nyoe model nyoe meulintèe nyang paih kong peuleupeue u bak kudok takaleueng. Hana utak awak nyoe. Na malèe. Bantu. Peugah bak tuan tanyoe. Peugah bak ayah tanyoe. Ya, jeuet lôn tunda, bah inan. Oh, lôn hana lôn jeuet peugah lagèe nyan teungku bak mak tuan atau ayah tuan lôn. Hoi inong tanyoe. Ngon lé deh. Ka peugah bak ayah kayue peuduek u, kayue peuduek ngon tunda teuk. Ha kalon teuôt na tupak lé idong. Ha ék taéh rumoh sakét sibuleuen peuet malam nyan. Ka peugah bak ayah bah keubang tukang tunda enteuk. Nyang ban peuhabéh kupi lé biôk. Lagèe nyan jih. Lagèe nyan, jih peumuphom. Lôn teungku kon hantom peureunah geuyue lé yah tuan lôn teungku untuk keureuja teungku kiban. Meunyoe tapreh geuyue lé yah tuan tanyoe, tanyoe meulintèe, meulungkée mi hana geuyue tanyoe. Pakon? Geuboh yum tanyoe meulintèe lé yah tuan tanyoe. Cuman peucit tanyoe meulintèe beuna akai. Nyan maksud jih, beuseumiké. Meunan. Dan ingat lom, boh yum tuan tanyoe. Nyoe meulintèe-meulintèe, nyang tanyoe piep rukok deh. Nyang tanyoe meusim ahli hisab. Piep rukok. Nyoe ingat, seumasam apapun tanyoe, putôh rukok, nyang rukok tuan bèk mat. Nyoe ingat nyan, bèk tameukeurajeuen bak rukok tuan inan. Kadang na siteungoh meulintèe, nyoe dikeunong gulèe asam keueung langgam bai teubiet u luwa na rukok yah tuan. Itu jeuet peugah. Na sibak na bak budi meulintèe. Kon peubagah keumah dah. Nyoe ingat ya. Nyang keulhèe, nyoe ingat. Bagi adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Tanyoe ban tawoe sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen. Nyoe beuingat deh, tanyoe geupeutimang meulintèe barô nyoe lé tuan tanyoe berbeda dengan nyang laén. Berbeda. Jauh sekali bedanya. Tanyoe nyang ban-ban tawoe. Meunyoe na siiték lhèe krak ilikot, lhèe krak ilikot nyan, ban lhèe krak geupasot lam talam meuputa nyan. Nah, nyan. Mak tuan tanyoe ngon sambai u ilikot bajôh bu. Meulapoh-lapoh ilikot idéh. Hana geupajoh nyan, ban lé, tumon bu nyang mangat-mangat mandum lam talam tanyoe geupasoe. Ada yang lebih ironisnya toh, kadang mak tuan tanyoe adék, hana geupajoh bu ilée, geupreh talam tanyoe jipeutrôn lé inong tanyoe dari lam kama keudéh bak dapu, barô geupajoh bu. Na apa hana? Oh na? Kadang woe-woe aneuk ganyang sikula, dek inong sikula kheun bak mak-mak, "Mak, deuk ata mak pajoh bu, mak pajoh bu, mak, keu lé mak, kapreh siat." Nyan. Na mak boh siiték lhèe krak lam talam bang. Jinoe bang ka teungoh pajoh bu. Ateuk ipeutrôn lé kak kah, hanjeuet tapajoh sama-sama. Teuk kadang na leubeh pajoh lé bang kah tapajoh sama-sama. Ingat deh. Ingat, bôh nyoe ingat. Talam tanyoe lam kama nyan na ureueng preh ilikot. Nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Bèk tasubé meusiôh-ôh jih inan. Ingat lah. Bèk gara-gara tanyoe malèe linto-linto laén. Nai, bèk enteuk ban tabukak si manok, ban tabukak si iték, ban tabukak udeueng lobster. Oma, ka trép that hawa lôn. Hana pakai sendok canca lé, ngon nyan peuteungoh bum lam pingan bum. Lheueh pajoh bu ka sép droe teuadé lagèe meuruwa droe di teumpat éh. Cok talam lé inong tanyoe geupeutrôn. Keunong pintoe, ting! Teudeungoe keudéh bak dapu, kheun lé mak tuan tanyoe bak aneuk, "Ka aneuk kacok pingan, ka geupeutrôn lé kak kah." Mat geupingan lé inong, ban geupeuduek, ipeuduek lé inong tanyoe. Buka lé mak tuan tanyoe kosong. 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 Nyoe peue nyang meusti geupeugah watèe nyan bak aneuk nyang sedang meunanti? Peue nyang meusti geupeugah? Paleng nyang bisa geukheun watèe nyan, "Hana lé droeneuh. Kok that lôt bang kah kuah nyan? Le mak bu habéh pajoh." Tapi lam até jih na. Oh, tak meujahanam pajoh. Kiban itu meu'uet lagèe naga tu meu'uet hana tinggai. Hai kan? Mak tuan nyoe. Maka jikon lagèe nyan jih. Aturan kembali pulang kita ke rumah mertua, sigohlom tawoe rumoh mak tuan pajoh bu ilèe rumoh biôh. Bèk inan tajamak takhir. Nyang kon teumpat jamak inan. Pajoh bu di rumoh biôh ilèe. Jih. Maka jameun-jameun dilèe na peunganjoi. Na, inoe na peunganjoi? Hana. Nyang peungon-peungon linto woe malam na. Awak inong biasa nyang ka tuha. Nah. Ha, nyan peunganjoi nyan keupeue? Nek tanyoe dilée geupeugöt aturan na peunganjoi untuk mengajarkan linto ék rumoh barô. Watée tanyoe pajoh bu, watée nyan kon geucok nyan pingan, geucok pingan tanyoe geupeuduek ikeue tanyoe. Kemudian, bu nyang na lam mangkok nyan geubagi lé lé peunganjoi. Nyan malam phon lagée nyan, geubagi lé lé peunganjoi. Saboh bagi keu tanyoe, saboh bagi keu inong tanyoe. Walaupun inong hana pajoh bu watée nyan, nyoe nyang saboh bagi teuk mantong lam mangkok ho, nyang kon untuk mamak. Nyan untuk bak dapu, teungoh geudidik tanyoe. Mah hana trok geupeugah lé peunganjoi, nyoe ata kah, nyoe ata inong kah, nyoe bèk kakarat lé ata bak dapu. Hana trok keunan tanyoe beumuphom. Meunan. Maka undang-undang pajoh bu rumoh mak tuan, tanyoe bak barô-barô, meunyoe na teumon bu nyang agak meulaén biôh, sitek lhèe krek, cok sikrek. Cit dua krak teungku kiban, cok sikrak. Cit sikrak teungku nyang na kiban, bèk cok, cukéh-cukéh nong. Cit nyan aturan ni. Dan nyoe ibu-ibu ingat cit. Kalian sekarang kecil-kecil, muda-muda sekali udah punya menantu kalian. Ayo. Tapeutimang meulintèe nyoe ibu bapak nyoe beuingat. Nyoe beuingat. Kadang-kadang teuk bèk sampai weueh, bèk jeuet keu weueh até nyoe keu meulintèe. Ijih na teumon bu nyang pantang taboh dalam talam meulintèe barô. Dia bèk jeuet keu weueh até nyoe. Maka ureueng tuha dilée geupeurunoe tanyoe nyan. Toh nyang pantang teungku. Gulée cu, bèk boh. Turi cu. Turi. Nyang tapiep-piep nyan. Geuh nyan na. Nyan bèk boh. Untuk hana geupajoh lé linto, weueh até tanyoe. Alah hai neuk hana ipajoh lé lakoe kah biôk neuk teutak jaroe-jaroe bak mak tak aju, hana ipajoh biôk ék mak tunda u. Kon hana geupajoh, han geutijeuet piep. Sui buh ikheun sigoe-goe. Hai tijeuet. Meunyoe meulintèe barô bèk boh nyan. Ma meunyoe meulintèe ka 5 thôn 8 thôn, meunyoe meulintèe nyoe ka 5 thôn 8 thôn di rumoh, peucu aneuk batèe jih dak ruboh. Oke nyan ini. Nah, ya. Ijum pi trép dak ijak. Ngon lom lahé Nabi nyoe. Kembali kita ke persoalan dasar, hana peue takarat lé na. Woe tanyoe bak sot. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, Abdul Muttalib geupuwoe Halah u kota Mekah. Abdullah geupuwoe Aminah u gampông Iraj. Cit ka na rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib untuk anak beliau, yaitu Abdullah nyoe. Nah. Watée ka geupuwoe Aminah dari rumoh Wahab ke kota Mekah, yaitu ke kampung Iraj, geukheun dalam kitab Nurul Mustafa, bu bapak tuan ban bandum na geukheun cit dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keu ibu bapak mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab nyoe keuh mula pertama berpindahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan pun ibu bapak tuan ban bandum, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Allah peudeuh leubeh Nabi tanyoe malam nyan. Rot na geupeudeuh binatang-binatang yang milik Quraisy ketika itu, dari malam Jumat sampai siang Jumat nyan, bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Nyoe na geukheun lam kitab Al-Barzanji, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasil alsunil Arabiyyah." Binatang pemeliharaan-pemeliharaan Quraisy, yaitu berbicara, membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, tentang dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah marit bahasa Arab, kemudian keledai bahasa Arab, kemudian lheueh nyan leumo bahasa Arab, kaméng bahasa Arab, marit bahasa Arab awaknyan dari malam Jumat sampai siang nyan. Ma ureueng Arab hana jiteupeue, teungku, hana geuteupeue unta marit bahasa Arab, teungku, geuteupeue. Na deuh geudeungoe, geudeungoe. Ma hana teukeujot ureueng Arab watée unta marit bahasa Arab, teukeujot geuh. Saban lagée tanyoe, bang. Leumo tanyoe peugah haba bahasa Aceh, teukeujot mangat. Lagée nyan keu ureueng Arab. Geutanyoe tacok eumpeuen leumo, tabasoe lam guni, taintat bak ue. Musém padé tu, bang, hanjeuet lheueh. Taintat bak ue, lagée nyan taseumpom guni nyang eumpeuen lam nyan. Ijeungeuk ju leumo agam dari lam umpung, dari lam ue. Teulat dat, bang. Meunyoe nyoe ikheun lé limoe, tadong dong inan. Seulop hana teumé jauh. Lagée nyoe cit di Arab. Teukeujot awaknyan. Unta marit ngon leumo. Sekarang Muhammad sudah berada dalam kandungan ibunda tercintanya Siti Aminah. Itu demi Ka'bah. Demi Tuhan yang memiliki Ka'bah, dia itu adalah siraja wa munira, menjadi lampu penerang di kemudian hari bagi umatnya. Oh, nyan marit unta, katanya. Teubeutôi jih bang, nyang teubeutôi jih. Kalau tatim peualôh-alôh, kalau tabaca lam kitab Bada'i'idz Zuhur, itu karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, sebenarnya binatang nyoe dilée cit jeuet peugah haba bang layaknya manusia berbicara. Dilée binatang nyan bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Sigohlom saboh leumo mirah dipuweueh até Nabi Adam alaihissalam, bak watée nyan ibu bapak, binatang nyan jeuet peugah haba layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandainya bak watée nyan leumo nyoe hana dipuweueh até Nabi Adam, sungguh sampai sekarang binatang masih bisa berbicara layaknya daerah bahasa dia yang dia tinggalkan. Nyoe meunyoe bahasa meunyoe Aceh Pidie nyoe, kameng, keubeue, bui, asée. Bahasa Aceh. Meunyoe daerah kamoe di Labuhan Haji, jeuet dua boh bahasa, bahasa Aceh ngon bahasa Jamé. Ma meunyoe bui mantong jeuet bahasa, gét buet. Igoe seumayang Jumaat, tanyoe mantong i lampôh. Piep rukok i jambo, teubiet bui, kalau tanyoe hana Jumaat uroe nyoe bang. Ku hancur tanyoe bang. Tapi kenapa binatang sekarang tak bisa lagi berbicara layaknya manusia berbicara? Ternyata ibu bapak, Allah marah kepada binatang. Pakon? Karena saboh leumo watée nyan dipuweueh até Nabi Adam alaihissalam. Tacerita nyan biôh. Baik. Cerita keu kata peutaba, takheun ju. Geunyoe, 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 geunyoe. Di ketika Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa diturunkan oleh Allah dari surga ke permukaan bumoe, di likot Nabi Adam ngon Siti Hawa nyan geupeutron lé Allah dua boh binatang surga. Tengok, uleue merak. Nyan uleue nyang takalon-kalon jinoe bang, nyang lam blang, uleue nyang lam uteuen, uleue nyang lam tamah. Nyan uleue nyan seubeutôi kon binatang donya nyan. Uleue nyan binatang surga. Merak nyang takalon, nyang takalon-kalon bak YouTube nyang ipeukumang iku lagak. Nyan merak nyan kon binatang dunia, dia itu binatang surga. Kenapa merak diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe? Ternyata ibu bapak, karena merak jeuet keu cuak watée nyan. Jeuet keu cuak. Kenapa ular diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe? Karena ularlah yang berhasil memasukkan iblis ke dalam surga untuk yang kedua kalinya. Sebab meunoe, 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 saudara. Watée Allah geuciptakan Nabi Adam, malaikat geuyue sujud bak Nabi Adam lé Allah Taala. Malaikat sujud. Sujudnya bukan lagée sujud lam seumayang, cuma menundukkan kepala meunoe. Óh lheueh nyan geuyue sujud lé Allah Iblis. Iblis, lôn ya Allah, usjud li Adam. Sujud gata bak Adam, Iblis. Kheun lé Iblis watée nyan sujud bak Adam, ya Allah. Geunyoe, ya Allah, hana cocok lôn sujud bak Adam, ya Allah. Pakon hana cocok? Adam adék leting lôn, lôn bang leting Adam. Pane mungken bang leting sujud bak adék leting? Saya dari api, Adam dari tanah. Masa api sujud kepada tanah? Tak level, ya Allah. Hana indah sagai rasa jih. Oh, kheun Allah Taala, sombong kah Iblis. Izhab ya mal'un. Teubiet kah dari dalam surga Allah nyoe. Dalam surga lôn. Teubiet, teubiet. Watée nyan diusirlah Iblis dari dalam surga. Jadi kon ka teubiet Iblis dari dalam surga. Pajan didaya Nabi Adam. Watée ka teubiet nyan, nyang peutamong kedua kalinya ibu bapak, itulah ular. Gét nyan, watée ka teubiet Iblis dari dalam surga, Iblis tidak ke mana-mana ketika itu melainkan berdiri di pintu surga sebelah luar, mencari kesempatan dan menanti kesempatan untuk dia bisa masuk kembali. Idong Iblis bak binéh pintoe blah luwa inan selama 500 tahun. 500 thon. Bukan waktu yang sebentar. Tapi Iblis cukup sabar untuk menanti kesempatan itu tiba. Sebab kan, Watée ka iteubiet Iblih dari dalam syurga, watée nyan ka diusi Iblih dari dalam syurga, ka geuusi lé Allah Taala Iblih dari dalam syurga. Iblih, pintoe syurga dijaga ketat oleh Allah dengan malaikat Allah. Iblih bék an jitamong dalam syurga, ijeungeuk hana bisa lé. Geuhnyan ijeungeuk lé Iblih lam syurga lagée jaweueb pintoe, kheun lé malaikat ka jeungeuk-jeungeuk, tapi jumoh ka tu. Payah geusé Iblih. Akhirnya, ibu bapak, 500 tahun berlalu, Iblis berdiri di sana menanti kesempatannya. Ngon izin Allah, ngon iradah Allah, nyoe keuh nyoe keuheundak daripada Allah, skenario Allah Taala, ya. Meurak teungoh po-po dari dalam syurga, teungoh po-po, teungoh po-po, meutaju u luwa. Roh meuteubiet u luwa. Iblih inan. Kalon lé Iblih meurak, wow, pucuk dicinta ulam pun tiba. Hoi ju. Meurak. Ha, kheun lé Iblih. Ikalon lé meurak. Kah, Blih? Heeh. Peue? Noleh. Jak meurak keunan bak Iblih. Apa Iblis? Meurak. Lôn lakée bantu bak kah jeuet meurak. Bantu peue? Kah tulông lôn meurak untuk lôn peutamong lam syurga untuk yang terakhir kalinya. Hawa that lôn keuneuk kalon syurga yang terakhir. Mungkin lheueh nyoe lôn kalon syurga untuk selama-lamanya. Kheun lé meurak watée nyan, "Lakée meuáh, Bli. Lakée meuáh. Meunyoe nyan, ka kubantu kah. Hana kudoa-doa bantu, ha." Bék lagée nyan meurak, tabantu lôn meurak. 500 tahun sudah aku berdiri di sini untuk menunggu kesempatan ini. Tabantu lôn meurak. Hai lôn. Meurak. Tabantu lôn meurak. Meurak nyoe bagaih weueh. Meurak nyoe bagaih weueh. Kheun lé meurak watée nyan. Geuh nyoe Bli, kon han kutem bantu kah. Hana kutu'oh cara bantu kah. Peulaén ayo kiban cara kubantu kah. Kusöm kah lam sayeuep lé, sipak lé malaikat meutabu sayeuep lôn tu. Cara bantu malaikat amai dak nana. Lôn oh hana bisa lôn bantu kah. Kheun lé Iblih, kalau kah meurak hana bisa kah bantu lôn, soe cit laén nyang bisa bantu lôn? Meurak ingin lepas tangan ketika itu. Ikheun lé meurak, rasa lôn Iblis, uleue bisa dibantu kah? Kalau ka lagée nyan tatamong lam syeuruga meurak, peugah bak uleue siat, lôn preh jih inoe di luwa. Akhirnya, datanglah meurak kepada ular. Binatang yang paling lagak dalam surga itu, ibu bapak, ular. Binatang yang paling disegani di surga itu ular. Lagak that uleue lam syeuruga. Uleue lam syeuruga pakai kula kama. Nyang lagée pakai lé dara barô jinoe na. Na dara barô kana pakai kula kama, kan? Nyan uleue pakai dilée. Man jinoe pakon bak ureuëng teungku. Hana ipakai lé uleue, dipakai lé nyoe. Pakai kula kama uleue, lagak. Kemudian matanya terbuat daripada merah delima. Uleue lam syeuruga na sayeuep terbuat daripada zabarjad permata hijau. Ular lam syeuruga na gaki terbuat daripada emas dan perak. Uleue lam syeuruga pakai sisek, sisek terbuat daripada mutiara. Mutiara surga. Uleue lam syeuruga pakai meuiku cit, meuiku, trok jinoe meuiku. Nah, trok uleue keunan, trok tu na meurak keunan. Uleue. Na jamé ata kah i luwa. So, kalon keudroe. Akhirnya ibu bapak ular keluar, uleue kon panyang. Sikan badan u luwa, sikan badan u dalam. Pai kalon Iblih. Kah Bli. Apa? Ini lu. Seulôh dak Iblih. Peue? Ka bantu lôn uleue. Bantu peue? Ka peutamong lam syeuruga untuk yang terakhir kalinya. Hawa lôn keuneuk kalon syeuruga yang terakhir. Tulông uleue, tulông. Bantu lôn peutamong lam syeuruga siat. Langsung spontan ular menjawab, "Ha ék lôn." Inan keu Iblih mulai menciptakan trik rayuannya. Ular, inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Di ketika temannya membutuhkan bantuan, lakée bantu bak gata ketika lôn terasing dan tersisih. Di ketika lôn ka lagée nyoe penduduk syeuruga banci keu lôn, Allah murka keu lôn, lôn meurumpok ngon gata lôn lakée bantu, biôk sagai uleue teutamong lam syeuruga mantong, ét nan mantong uleue. Ha ék lôn tajaweueb uleue. Inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Takkah kau ingat watée tanyoe mantong-mantong dalam syeuruga dia sama-sama? Kau pernah menengokku, aku juga pernah menengokmu. Kau pernah tegur sapa denganku, aku juga pernah berbicara denganmu. Ketika aku tersisih, terasing lagèe nyoe uleue, lôn lakèe bantu bak gata uleue. Han tatem bantu lom meubiôh uleue. Carông that meurayu Iblih, bang. Makanya carông-carông meurayu jinoe nyang keu nyan seutôt. Iblih nyan. Meuolah carông that Iblih. Ai, di donya na cit nyang carông meuolah. I uleue bagaih ueh cit. Bai deungoe lagèe nyan ikheun lé Iblih, ikheun lé uleue kon lagèe nyan Iblih. Lôn nyoe masalah, kon masalah seutia ngon hana seutia. Nyoe hana lôn tu'oh cara bantu ka. Hana bisa lôn bantu ka, cit hana kutu'oh cara bantu ka. Itu ot lé Iblih. Meunyoe ka tem bantu lôn uleue, lôn tu'oh pakri cara ka bantu lôn. Kiban? Hah bah. Yue hah keu babah uleue watèe nyan. Bersembunyilah iblis di antara dua taring ular nyan. Mulai dari sinan keu ibu bapak uleue nyan na bisa i. Awai tak berbisa. Karena membantu iblis masuk ke surga. Lagèe nyan dimumat Iblih bak taring ular, ditutup mulut ular, atrét ular ke dalam, ngon izin Allah, ngon iradah dan kehendak Allah, bang. Malaikat terkelabui nyang na bak watèe nyan di pintu surga. Akhirnya meuteumé tamong Nabi Iblis u dalam surga, meuteumé didaya Nabi Adam dan Siti Hawa. Nan ijak Iblih bak Siti Hawa. Oh, Nabi Adam. Nabi Adam cit teungoh JJS watèe nyan jalan-jalan sore. Ngon Siti Hawa. Kalau lé cantik bang kan, cantik bang kan, ni kelawa cantik ni Nabi Adam. Buah apa bang yang nggak dikasih makan oleh Allah Ta'ala itu bang? Buah khuldi. Mana buahnya bang? Ujung jih. Boleh kita tengok bang. Lanjut. Geuputôh tak putôh han geubi lé Allah Ta'ala. Peue lom, ya, kalau kadang beutôi. Bang nengok aja bang. Penasaran ureueng inong nyoe laén. Meunyoe hana iteumé kalon, maté hai teudeungoe ni. Trok jinoe lagèe nyan. Tengok aja bang lah, yolah bang, tengok bang, tengok bang. Aneh na, Iblih cit yue bak nyan. Angkatlah. Ha, ikheun Nabi Adam, "Ni tengok ya, tengok ya, tengok ya, jangan pegang ya, jangan pegang ya." "Oke bang, nengok bang." Sampai ke bawah pohon khuldi ketika itu ibu, cantik sekali buah pohon khuldi itu. Kalon lé Siti Hawa, "Mak, lagak dak kau bang, cantik kali bang, kan boleh bang adik pegang bentar bang." "Kamat." "Bèk kamat." Kalon lé Nabi Adam watèe nyan Iblih inan. Teumanung tong Iblih lagèe mi keunong puréh nah. Kheun Nabi Adam, "Kah Blih?" "Oh, oh." "Pakon?" "Teuingat lôn keu naseb kah Adam. Ka naseb lôn lagèe nyoe teungoh lôn ingat kiban cara gata beuseulamat, han tu'oh cara nyoe Adam." "Pakon?" "Adam, nyang han geubi pajoh lé Allah Ta'ala boh khuldi Adam nyoe." "Nyoe." "Na tatukon Adam, kenapa Allah tak membiarkan engkau memakan khuldi?" "Hana. Lôn pokok han geubi pajoh, hana kupajoh." "Dan makna khuldi itu Adam khulud kekal. Siapa yang memakan buah khuldi, dia akan kekal di surga." Iblih dimarit ngon Nabi Adam. Dipeudeungoe bak Siti Hawa. Sebab nyang bagaih teugiur ureueng inong. Adam hai patéh, han geupatéh Adam. Aneh. Lôn meusumpah demi Allah Adam, lôn peunasihat nyang beutôi. Hawa deungoe bèk-bèk keumaté. Terpancing Siti Hawa ketika itu. Maka inong nyoe bagaih dipancing hi. Nyoe lagèe gampông nyoe nyang cok simpan pinjam inong beuragam. Inong. Mudah dipancing. "Ini kak ambillah kak 1 juta kak, nanti habis-habis belanja kakak itu kan dapat 20 ribu, nanti kakak tutuplah sehari-hari itu kan ada uang kak 20, 15 ribu per hari, kan gak banyak kak, ambillah kak 1 juta, nanti bayar 1 juta 200." Lebi lé bangga, antum tubuh lé bangga. Nah, jangan kasih tahu sama abang kak, uang 1 juta tu apalah masih abang pula kak. Hei, galon wi uneun teke. Ha. Pai hana ngon tu, lhèe uroe. Trok awak simpan pinjam u rumoh, iteubiet ngon likot. Nyang na tinggai cit tanyoe na lakoe. Assalamualaikum. Salam, takalon ureueng pakai tah-tah. Kakak ada, bang? Keupeue kah inong lôn? Kakak ada ambil uang, bang, simpan pinjam, bang. Tutup, belum tutup kakak udah 3 hari. Takalon u likot pintoe dapu cit ka deuh. Alèh ho ibadah ho. Tanyoe daripada malèe, kok tanyoe tu cepat terpengaruh kalian perempuan. Maka sales-sales nyoe jok kalon teumpat kue. Sales-sales nyoe jok kalon nyang tamong-tamong lam gampông. Kon untuk awak inong mandum, eh? Nyang tika ambal, kemudian lheueh nyan, oh, nyang teumpat peugöt kué, open, kosmos. Keunan bak awak inong mandum nyan. Itanyoe agam tapeureumeun, kok hana ureueng nyang tadi-tadi, imé catok, mé pa, hana kan? Hana. Teupeue lé awak nyan agam hana peue tapeue jih dak. Ci inong nyang mangat. Ni cantik ni, Kak, bahannya stainless, Kak. Kalau kita masak gulai sini, Kak, kan ndak basi dia, Kak. Oh, bèk lalé inong. Boleh kredit, Dek? Boleh, Kak. Meutamon. Au, awak nyoe. Awak nyoe nyang cok, kamoe nyang jra lé nyan. Nah, nah, ya. Abang, kheun lé Siti Hawa watèe nyan Bang Dam. Kadang, oh, Bang Dam han. Tapajoh ju boh kuldi mangat keu kalon han teubiet inoe, Bang. Kheun lé Nabi Adam ka iem kah? Nyoe urusan agam. Teungoh peugah-peugah haba Iblih ngon Nabi Adam, Siti Hawa langsung memetik kuldi, langsung menelan dan memakannya. Langsung jatuh ke perut Siti Hawa. Jeuet keu es kopel. Maka ureueng inong na es kopel. Es kopel nyan ibu bapak nyang kon darah haid. Mangko peugah es kopel mangat bèk gata ada. Meu es kopel keu ureueng inong. Dasar darah haid pada seorang perempuan daripada buah kuldi yang dimakan oleh Siti Hawa. Makanya ketika seseorang sampai bulan, ya kan? Ketika ada orang datang bulan, dia haid, mau dia membaca, "Alhamdulillah yang ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin," maka haidnya itu menjadi kafarah bagi dia, menggugurkan dosa-dosa yang na bak sidroe ureueng inong. Lagèe nyan. Karena memakan itu berdosa, ketika keluar berarti mupaha, ampun desya. Abang, Bapak, Ibu, teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah. Nyan nyang geupajoh lé Siti Hawa. Meuteuploh teuk bajèe Siti Hawa, teuploh pakaian Siti Hawa, teuploh mahkota Siti Hawa. Penyesalan yang luar biasa timbul ketika itu. Bak watèe nyan keuh Siti Hawa mengadu kepada Nabi Adam, "Bang Dam, na di yo, Bang. Thon lôn bumoe lé Allah Taala pakik." Kheun lé Nabi Adam, "Ka lôn peugah bak ka bèk kapajoh nyan cit ka karap. Nyoe kiban nyoe?" "Bang, nyoe thon lôn keudéh bumoe, Bang, sidroe lôn ikat pacat tho kalon, Bang, hana ngon idéh, Bang." Didorong rasa kasih sayangnya Nabi Adam kepada Siti Hawa, karena terlalu cintanya kepada Siti Hawa, lupa Nabi Adam bahwa buah kuldi itu buah larangan ketika itu. Langsung Adam memetik kuldi, memakan buah kuldi. Geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Adam ka ipajoh cit." "Kiban, ya Allah?" "Mat takue Adam." Geumat keu takue Nabi Adam. Meuteun keu boh kuldi nyoe bak takue Nabi Adam selama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok bak tanyoe agam. Maka tanyoe agam na aneuk tok. Nyoe, nyoe aneuk tok nyoe. Nyoe aneuk khuldi, aneuk khulud. Ha, nyoe, nyoe. Jadi meunyoe rayeuk ureueng, rayeuk aneuk tok, ubit ureueng, ubit aneuk tok, nyoe. Maka hana mungkin bée lôn, bée nyoe aneuk tok. Ha, lagèe nagée ai. Nyoe aneuk tok. Inong na aneuk tok, han ka bée uet. Untông geumat lé malaikat Jibril. Meunyoe hana geumat kakak ibu, kamoe agam meu es kopel jih. Oh ya Allah ya Karim. Allah geuteupeue, kalau inong na es kopel, agam na es kopel, akan hancur satu rumah tangga di masa yang akan datang. Hancur. Jinoe meunyoe tanyoe meu es kopel, Bang, inong meu es kopel. Tanggai 1 ipeukon ju inong ilèe. Tanggai 15 ipiôh. Malam tanggai 16 ka tanyoe mah. Trok tanggai 30. Buleuen ukeue lagèe nyan lom. Ma ék seulamat. Nyoe kon takheun bak inong nyoe ka kawoe ju amak kai, ka kuwoe amak kai, hana jeulaih kah? Hana jeulaih. Beutôi kok inong hana jeulaih, tanyoe hana pat. Tapi Allah tahu kalau Adam na es kopel, dia nanti juga akan hancur rumah tangga di masa yang akan datang. Bukankah Adam diciptakan dengan Siti Hawa akan menjadi khalifah di permukaan bumi nyoe untuk memperbanyak garis keturunan? Untuk supaya Allah geupeuturi droe geuh nyan bak, yaitu bak hamba Allah. Akhirnya ibu bapak, turunlah Nabi Adam dan Siti Hawa ke permukaan bumi. Di likot nyan, tron keuh watèe nyan uleue. Tron meurak, meurak watèe nyan ibu bapak, nyang mutiara na bak iku watèe nyan geupeulurôh lé Allah dalam syurga. Tron ngon bulèe tok meurak keunoe dalam syurga, oh, dalam donya. Maka na mantong bekas mutiara bak iku meurak. Itu dulu mutiara asli dalam syurga Allah. Uleue, watèe geupeutron keunoe u bumoe lé Allah Taala, tercabut mahkotanya. Kemudian lheueh nyan tercabut merah delima, teusuet gaki, teusuet sayeuep, teusuet mutiara. Ngon badan bulat watèe nyan uleue tron keunoe u bumoe. Gaki tan, sayeuep tan, igulé-gulé uleue lam padang pasir sarang dimoe watèe nyan. Sambil menangis. Nah, kubantu itu. Di palé. Keu nyoe lôn tokan Allah, ya Allah. Hai kheun lé uleue. Mak, oh lagèe nyan imoe uleue dan nyan teungku, apa kuteupeue na lôn inan. Apa kon cit lagèe nyan teungku peugah, nyan carông lôn. Jeuet awak nyoe, mo awak nyoe nyoe, ngon kudeungoe lôn, bèk lé tapeutanyong teungoh malam. Deungoe lôn. Balik. Teungoh imoe-moe uleue watèe nyan lam padang pasir, sedang menangis-menangis ular di padang pasir. Datanglah iblis menjenguk ular. Trok cit iblis jak kalon uleue. Tapi jiôh dah, takot icatok lé uleue. Ikheun lé iblis watèe nyan, "Uleue." Ban dikalon lé uleue iblis kalau bahasa tanyoe, "Aku peugah maka ik tulông ka teukeurah ik ka lagèe nyoe untung nyoe bala cit alah ka." Ikheun lé iblis watèe nyan, "Uleue beuseulô, uleue beuseulô. Seulô baki lagèe nyoe, gaki dan sayeuep dan meugulée-gulée, kah oma ka kapo keudeh ka teubiet keunoe. Gadôh inoe ka teubiet keudeh, lagèe lôn kibang dong." Uleue slow, slow, slow. Tenangkan, tarik napas dalam-dalam. Ha, coba dengar baik-baik dulu. Deungoe keu kheun iblis watèe nyan, geunyoe kheun lé iblis, "Uleue, kah ka berhasil kah bantu lôn uleue, maka lôn balah jasa kah nyang ka kadah kah jok bak lôn. Uroe nyoe uleue, lôn lamar kah untuk jeuet keu inong lôn." Maka jih istri pertama ular, istri pertama iblis di dunia adalah ular. Ada riwayat oleh nyan. Iblis watèe trôn keunoe u bumoe phon jimeukawen iblis nyang keu ngon uleue. "Ular, kulamar kau sebagai istriku. Maukah kau menikah denganku?" Seungab uleue. Kira meunyoe teungoh beungèh laju meukawen seungab gob. Ngab uleue. Kheun lé uleue lom, "Eh, iblis, uleue, tatem meukawen ngon lôn peuhan?" Barô ilangak uleue, tangah uleue ateueh iblis. "Dah hana kutem dah ho kujak oh." Berarti oh. Akhé meukawen keuh uleue watèe nyan ngon iblis. Padit jilamé teungku, lakèe meu'ah lôn hana inan watèe nyan. Anda duduk jilamé. Dah ya. Lheueh meukawen uleue ngon iblis, lahé keuh boh uleue watèe nyan nyang berayahkan iblis empat biji. Peuet boh. Icok keuh lé iblis boh uleue nyoe bunoe. Ha, jak peuduek di sipreuk-sipreuk. Ya. Dek lé nyoe basa tanyoe, kheun lé iblis. Inong jih, "Ada apa Bang Blis? Ini telur abang ambil ya. Mau dibawa ke mana bang?" "Mau abang siprak-siprak, sipreuk-sipreuk." Sipreuk, bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia apa sipreuk? Angkeu siprak. "Mau abang siprak-siprak." Ah, akhirnya ibu bapak tuan ban bandum, keu-keu lé uleue watèe nyan. "Ya adalah bang, terserah abang lah bang, itu telur-telur kita bang, anak-anak kita nantinya mau abang ke mana terserah abang, mau abang ke bawa ke mana serah lah bang lah." Ah, kheun lé iblis watèe nyan. Kheun lé uleue bak iblis. "Oke deh." Ha, icok keuh boh uleue nyoe lé iblis, dipeuduek di timur satu, di barat satu, di utara satu, dan di selatan satu. Di empat arah penjuru angin. Céh keuh boh uleue nyoe watèe nyan. Cis, cis, céh, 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 cis. Céh keuh boh uleue nyoe watèe nyan. Menjadilah raja syaitan di empat arah penjuru angin. Céh nyan. Maka jih tanyoe umat manusia, aneuk cucoe Nabi Adam, khususnya umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan di empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, dari ke, kami akan goda mereka dari depan. Bila depan tak bisa, wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang. Belakang hana bisa, wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kanan mereka. Kanan hana bisa, wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kiri mereka. Empat arah penjuru angin, syaitan tak pernah berhenti bang di budaya tanya. Nyoe beuingat beugét. Kon di luwa seumayang, lam seumayang iteumé ilanya tanya lé ibu. Ka tatem seumayang, ipeumeu'en até. Seumayang tanyoe inoe, di Trienggadeng, até lam-lam leumo. Ya, até keudeh, até keunoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, keuklam leumo hana iwoe pat ibi dah. Biasa bak umpung tijih enteuk lôn seumayang kuat teutôt nyan jui lé. Maliki yaumiddin, ya, keunan meunyoe hana inan teuh berarti bak umpung teuh jih. Meunyoe hana inan teuh berarti bak umpung teuh jih. Meunyoe teukeudi bandum hana teuh, kok telepon keudeh. Meunyoe hana cit teuh berarti ka hana lé, ya Allah, Tuhanku beuna keuh. Nyang Fatihah baca aju, até mak aju. Kadang-kadang na nyang tuwoe Fatihah habéh, oh, mak, kalau waladdallin kau, amin. Inong laén lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe lôn kumanoe untuk kubuet bajée, kemudian lôn kucok bajée lam uroe untuk kucok biu, kemudian kumanoe aneuk miet, nanti baru kujok umpeuen manok biu, lôn kujok umpeuen manok untuk kuplah kayée biu, kemudian lheueh nyan teuk baru kumanoe lôn, lôn kumanoe lôn untuk kukalon aneuk miet, aku cok aneuk miet, lôn manoe untuk tameugeut, lheueh maghrib untuk baru untuk lôn duek-duek siat nyoe, hana mungkin am laén, nyoe kuduek uju biu ilée untuk malam tak payah lôn kuduek. Nyan habéh, habéh. Pokok jih reuncana meutamong lam seumayang. Nyan soe peumeu'en? Syaitan. Na nyang tanyong, na nyang pertanyaan, na nyang lam seumayang tanya jawab inan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ija lam uroe. Rahmanirrahim. Ujeuen kadang, nyoe ujeuen tapi basah. Yaumiddin, ya, ka nak tapi tang na ujeuen, mantong gét uroe. Ijih tanyong, ijih jaweueb. Aneh kan? Nyan soe tukang peumeu'en membolak-balikkan hati kita? Syaitan yang diperintahkan oleh rajanya itu iblis laknatillah alaih. Syaitan tak membiarkan kita ibu bapak silap selangkah. Ingat ya. Watée mupake ngon inong, na jroh syaitan? Na. Bak soe nyang paleng rayeuk syaitan? Bak agam. Pi kalon cit lé syaitan lé agam model tu. Meunyoe agam beuo-beuo seuiet, nyan hana rayeuk lé syaitan ni. Nyang seulon dong, nyang bak inong rayeuk. Tapi meunyoe agam bingkeng, badan besar, kemudian perawakan tinggi, nyang rayeuk ya. Teunak lé inong tanyoe, isah jeulaté tanyoe, dub nan ka jeuet keu lakoe kamoe mita uroe malam ka jak. Hana ka peuduli mak kah, hana ka peuduli adék kah, keu jih kamoe mita beuseunang jih lagée nyan, teunak kah ka tampa ju tigo. Inan geutanyoe kadang-kadang tamat keulipek bajée inong, gadôh kasih sayang tanyoe bak inong, tapatéh syaitan watée nyoe gulu bungu. Meutabu gigoe inong tanyoe inan. Kheun lé inong tanyoe mak meutabu bang. Ya kan? Gadôh kasih sayang. Pakon? Karena mematuhi perintah syaitan. Nyoe bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah. Syaitan tak membiarkan kita. Dah tahu bak sot, nyoe cerita pakon binatang na cara marit lé. Nyoe ka bak iblis, tapi napa tu? Kon trôn Nabi Adam keunoe u bumoe. Nabi Adam trôn keunoe u bumoe bang, lapar beliau itu, hana deuk-deuk Nabi Adam selama 40 thôn. 40 tahun Nabi Adam berada di dunia, sebiji pun Nabi Adam tak pernah makan, seteguk air pun beliau tak pernah minum. Lewat daripada 40 thôn, inan keuh mulai deuk Nabi Adam. Adam hana geuteupeue nyan deuk. Pruet peudeh, até peudeh, pruet sakét. Gulé-gulé Nabi Adam pakon peudeh dak até, gulé-gulé Nabi Adam. Trôn Jibril, trôn Jibril. Pakon Adam? Jibril, pakon sakét that pruet lôn, peudeh that até lôn Jibril. Oh, kheun lé Jibril. Nyan deuk Adam. Deuk nyan peue Jibril? Deuk itu lapar Adam. Laparnya kiban, lapar nyang keu deuk. Berarti deuk nyang keu lapar. Jadi kiban cit Jibril lo, nyan dam barô gadôh pajoh. Peue lom pajoh? Peue-peue nyang jeuet keu pajoh? Roti-roti nyan. Jadi kiban lom pajoh ruti, hana ruti nyoe. Oh, pulai lé. Mah hana bijéh. Ah, tunggu di sini. Akhirnya ibu bapak naiklah malaikat Jibril ke surga, dibawalah turun segenggam biji gandum. Saboh riwayat bijéh gandum, nyan bijéh phon geupeutrôn lé malaikat Jibril. Geujok bak Nabi Adam. Nyoe Adam, pula. Kiban cara lôn pula Jibril? Tabu. Kiban cara lôn tabu Jibril, nyoe tanoh kreueh that mantong nyoe. Meu-u. Dengan apa saya u Jibril? Ngon peue lôn meu-u? Apa nyang na lé? Naiklah Jibril ke surga, geupeutrôn keu watée nyan dua boh leumo lé malaikat Jibril. Leumo putéh saboh, leumo mirah saboh. Nyan keuh nyan dasar leumo lam donya. Maka jinoe bang, na leumo mirah, na leumo, ma leumo itam ma pané nyan lheueh pané ma itu biet leumo itam ma nyan hana nyan. Ya. Teungoh geumeu-u-meu-u Nabi Adam dengan leumo mirah. Watée nyan keu ibu bapak ibu hakai leumo watée nyan. Jidong leumo hai tiep jak lé. Padahai teungoh meu-u Nabi Adam. Teungoh membajak. Idong leumo hai tiep jak lé. Geukheun lé Nabi Adam, leumo ka jak aju. Nyoe uroe seu-uem ka jak aju. Ikheun lé leumo dan nyan peue? Aék lôn. Nyan mantong bahasa manusia. Hai lôn. Kajak? Han. Leumo kajak aju? Han. Karena leumo watée nyan han item jak watée geuyue lé Nabi Adam, geucok keu ranting lé Nabi Adam. Ranting Nabi Adam bebe tameh seumeujid tanyoe. Bak Nabi Adam nyan tinggi besar. Besar. Awan nyan bisa geucok lé Nabi Adam, nyan keuh nyang beda Nabi Adam. Watée gohlom geupeuubit lé Allah Taala melalui malaikat Jibril, awan nyan bisa geumat. Beda Nabi Adam. Meunyoe beda Nabi Adam, wah na mungkin leumo geupeudong bée leumo tanyoe. Kiban cara geumeu, meugah aneuk miet moto tu ngeng, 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 nyan. Teuntée leumo Nabi Adam rayeuk cit. Raya leumo Nabi Adam. Makanya na ureueng tuha peugah nyang gunong-gunong nyang takaran nyang beukas tanoh cak Nabi Adam. Nyang bée nan tanoh cak bée toh keu leumo. Hana peubayang ah, pungo tanyoe. Han teubayang tanyoe. Geucok ranting lé Nabi Adam, baru inan geupéh leumo watée nyan geuseupôt leumo. Inan keuh mula peurtama gob meu-eu ngon keubeue, meu-eu ngon leumo pakai peunyinut. Dari Nabi Adam nilai nyan keu gas ih. Gas. Kalau traktor inoe gas ih. No. Kalau nyan gas. Oke nyan. Nah ya. Mau ureueng tuha tanyoe jameun barang udeb ipeugah tiur lewat nyan. Barang udeb ipeugah keu gas, meugas. Memang mahir-mahir dak orang tua kita dulu. Jinoe barang maté ipeugah gas biasa. Dak. Meunan geuseupôt lé Nabi Adam keunong bak pa leumo blah neun. Mirah keunong peunyinut nyan. Teupet mata leumo bak ipeuteun sakét. Mak, sakét that keunong dabeue ho. Hantom tarasa lagée nyoe sakét. Tapi hana ijak. Leumo walaupun sakét tak hana ijak. Maka leumo nyoe batat, tungang. Ureueng meunyoe ka batat lagée leumo hana lé batat di ateueh nyan. Leumo nyang paleng batat, cit kalon leumo meunyoe éh di jalan. Takolakson ngon Honda, na iminah. Ah, keu ipike jalan nèk ipeugok na. Leumo meunyoe ka batat nyang lagée nyan jih. Ureueng lagée nyan jih meunyoe ka batat lagée leumo. Kalau laku orang, ngon batat lagée leumo. Nyan jih. Hék, tadi seumayang, hai jam seumayang. Nyang keu nyan ngon ni. Nah, ya. Geupéh, na beunang geupéh ju, geupéh, geupéh, geupéh. Akhir hai itu lé sakét leumo, muji balek dia keu leumo bak Nabi Adam, keunoe tueng balak. Balek keu leumo bak Nabi, balek keu leumo. Nabi Adam walaupun leumo beungéh watée nyan meusi tapak han geugét Nabi Adam, dub nan beuhe Nabi Adam. Tanyoe bang umpama tameu-eu ngon leumo, ibalek keu leumo watée tanyoe tadong na lom. Putôh ateueh blang tatu. Dak dong nyan. Tangah leumo bak Nabi Adam. Kheun lé Nabi Adam, peue kalon? Meutukui leumo. Sakét dam, kheun Nabi Adam. Kiban lôn nambah koma tapoh lôn dam. Batat kah, tungang kah, kuyu gét-gét aneuk gaté, maka kupoh kah. Watée geupeugah lé Nabi Adam, batat kah, tungang angkat patéh, baru itangah ulée leumo bak Nabi Adam. Adam, peue kareuna watée tayue lôn jak meu-eu noe kareuna hana lôn tem, kareuna nyan tapoh lôn Adam? Ma peue jih? Kareuna hana lôn deungoe kheun gata bunoe Adam, kareuna nyan tapoh lôn, na leumo kheun. Oh, Adam, maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Kai ceuramah leumo inan bak Nabi Adam. Dub nan gata han tapatéh peurintah Allah Adam. Han geubi pajoh boh khuldi gata ngon Siti Hawa, tapi nyan nyang tapajoh ngon Siti Hawa, sehingga Allah murka kepadamu, marah kepadamu, dan Allah menurunkanmu ke permukaan bumoe. Dub nan gata han tapatéh peurintah Allah, na geupoh gata lé Allah Adam. Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa, tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh lé Allah Taala Nabi Adam. Meugeumoe Nabi Adam. Nyoe dub leumo até Nabi Adam. Mupake ngon leumo gok nyamong. Malée that lôn ya Allah, malée that lôn ya Allah. Penduduk syeuruga dihina lôn trok lam donya keunoe trok bak leumo ikheun keu lôn ya Allah, malée that lôn ya Allah. Leumo, leumo. Ban jikalon lé leumo Nabi Adam mo, meususah lé leumo. Ai nyoe nyang ka gura buet. Ilôn yue tron keunoe imé lé malaikat Jibril untuk bantu Adam meu-eu, nyoe ka kupumo. Beungéh Tuhan habéh lôn. Ipeutoe keu leumo bak Nabi Adam, jak pakat nego-nego. Adam, ka jeuet dah ma. Bék limo, muayang nyoe aneuk u-u ah. Jak meu-u lom jak, meu-u lom jak, kheun lé leumo. Han geutem lé Nabi Adam, Mengadu Nabi Adam kepada Allah karena malu. Bak watée nyan Allah dengar pengaduan Nabi Adam. Bak watée nyan keu Allah utus malaikat Jibril. Jibril, na lôn tuan ya Allah, turun kau ke bumi Jibril, pe na binatang lam bumoe, gusuk mandua babah. Bék na lé binatang nyang jeuet peugah haba. Bak watée nyan keu ibu bapak lôn tuan bandum, turun malaikat Jibril. Pertama sekali nyang geugusuk lé malaikat Jibril babah, babah soe? Nyang keu babah leumo mirah. Meunan tron bak sampéng leumo, kalon lé leumo Jibril, abéh lom. Na ka paléh. Lagée nyan keuneuk marit leumo ngon malaikat Jibril, keusupup. Abéh su leumo. Tinggai keu su leumo, bong. Bong, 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 bong. Nyan lé peue keuneuk kheun hana trok lé watée nyan. Geukeulileng lé malaikat Jibril bumoe nyoe, habéh keulileng mandum. Binatang-binatang habéh, habéh, habéh watée nyan. Hana lé nyang jeuet peugah haba. Ha, lagée nyan. Tapi nyang that-that keunong gusuk watée nyan ibu bapak ya, iték peulati. Turi awak nyan iték peulati. Turi. Iték peulati kon su, kon haba na jipeugah lé su, su hana teubiet lé kon. Nyan sang lôn teujalok lôn kon trok bak takue sang keunong gusuk. Kon bak babah. Sigohlom iték peulati watée mupake sabe-sabe jih. Hana lé su. Nyang sang nyoe trok keunoe gusuk lé malaikat Jibril na, musu-su hana lé. Awak nyan nyang mupake tanyoe nyang susah dah kalon. Dah lah ya. Balik kita persoalan dasar kita tadi. Jadi bak malam lahé, bak malam Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, bak watée nyan keuh binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Sibuleuen 2 buleuen Aminah mengandung. 3 buleuen, 4 buleuen Aminah mengandung. Usia 2 bulan Aminah mengandung, meninggal suami tercinta beliau. Kemudian hana treb lheueh nyan ibu bapak dan tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana treb lheueh nyan. Bak watée nyan ibu bapak, meninggai Abdullah bak usia kandungan Aminah 2 buleuen. 3 buleuen, 4 buleuen, 6 buleuen, Aminah nyoe bersedih. Tapi Allah tak membiarkan ibu seorang Rasulullah ini bersedih hati. Dihibur mak Nabi tanyoe lé Allah Taala, ngon diturunkan para nabi-nabi, ngon diturunkan para bidadari, dijaga oleh malaikat Jibril alaihissalam, yang pada akhirnya ibu bapak dan tuan ban bandum bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inan keuh deungon takdir Allah, lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak malam Senin nyoe abang lôn tuan ban bandum, Aminah tinggal sendiri di rumah beliau. Sedang beliau memandang tiang rumah beliau, bak watée nyan perlahan-lahan tiang itu terbelah menjadi dua. Diteubiet keuh dari lam tiang nyan ibu bapak, empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama teubiet keuh watée nyan, yaitu Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Sebab nyoe tabaca dalam kitab nyoe ibu bapak, dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, senada dengan apa yang disampaikan dalam Nurul Mustafa, bidan Nabi nyan na peuet. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, takalon dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, bidan Nabi dua, yaitu Siti Asiah dan Siti Maryam. Tapi na nyang peugah peuet, na nyang peugah dua. Toh nyang beutôi, lagée haba tanyoe bunoe teungku ibu bapak, ban dua beutôi sabab tanyoe hana inan watée nyan. Tacok ju peuet malam nyoe, sabab pakon? Meunyoe tacok peuet itamong dua, meunyoe tacok dua hana itamong peuet. Nyang pertama teubiet Siti Hawa, "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaiki salam," kheun lé Aminah. "Tatusoe lôn Aminah," kheun lé Siti Hawa. "Hana, lôn nyoe Aminah, ibunda daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." "Teukupa Aminah?" "Oh, nek wa." Ha, nek wa keuh. Ha, nek wa duek bak binéh nyoe. Duduklah di samping kanan. Kemudian keluar belakang itu Siti Sarah, peurumoh Nabi Ibrahim. Duduk di sisi kiri. Kemudian teubiet Siti Asiah, istri Fir'aun. Walaupun dia istri Fir'aun, sekalipun Fir'aun tak dapat menyentuh Siti Asiah. Duduklah Siti Asiah di belakang Siti Aminah. Kemudian yang keluar terakhir, nyoe yang paling baunya dikheun oleh Siti Aminah, yaitu ibunda Nabi Isa alaihi salam, yaitu Siti Maryam. Duduklah di depan Siti Aminah. Empat arah penjuru angin. Ketika itu Allah jaga Siti Aminah. Detik-detik Abdullah, apa namanya, Siti Aminah ingin melahirkan Nabi tanyoe. Bak watée nyan ibu bapak, meusingkat cerita malam nyoe, dibalutlah tubuh Aminah oleh cahaya ketika itu. Luar biasa terangnya, sampai geukheun lé Aminah, Hana deuh lé lôn kalon Siti Hawa, hana deuh lôn kalon Siti Maryam, hana deuh lôn kalon lé peue-peue mantong nyang na dikeue lôn, deuh lôn kalon. Pakon? Karena seolah-olah watée nyan tuboh lôn dibalut dengan cahaya. Saya berada dalam cahaya itu. Ketika cahaya itu hilang, cahaya nyan gadôh, bak watée nyan lôn kalon aneuk lôn ka na di sampéng lôn ulôn. Terbatung ke sutra yang putih, diletakkan ke sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Katakan dalam kitab Al-Barzanji, aneuk lôn ka na bak binéh neuen ulôn, terbadung ngon sutra yang putéh, geupeuduek ngon sutra yang hijau, dalam keadaan meugom, mengangkat tangan, kepalanya menengadah ke atas. Seraya berkata Nabi bak watée nyan, ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi donya yang mulia, meunang geukalon donya nyang fana nyoe ibu bapak, yaitu Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyoe doa nyang tamé sabé lam doa iftitah. Nyoe ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi yang mulia ketika geukalon donya nyang fana nyoe. Tak lama kemudian, Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril. Diangkat. Nyoe. Tangan nyang geukheun lé malaikat Jibril, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin." Baru geujok Nabi bak mak Nabi tanyoe, dipeluk erat-erat oleh sang Siti Aminah, sang buah hati beliau yang telah lahir. Wanginya luar biasa. Tak ada parfum yang mampu menandingi wanginya Rasulullah yang na di kota Mekah. Abdul Muttalib watée nyan mantong lam Ka'bah, dari Maghrib geutamong lam Ka'bah, berzikir, berdoa kepada Allah agar cucunya bisa selamat. Yang pada akhirnya, setelah subuh ketika itu diberitahukan bahwa cucu gata ka lahé, Abdul Muttalib. Geuwoe Abdul Muttalib bagah-bagah u rumoh Aminah, geucok Nabi, geucom. Watée geucom keu watée nyan, bée Nabi tanyoe, tak ada minyak wangi yang mampu mengalahkan wanginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geumé keu Nabi tanyoe lé Abdul Muttalib, geupeutamong lam Ka'bah seraya memanjatkan puji dan doa kepada Allah. Kemudian geupeuteubiet, geupeukeulileng keu Ka'bah watée nyan geumé Nabi tanyoe. Sarang nyan geubaca lé Abdul Muttalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Nyan geubaca. Geupeukeulileng Ka'bah. Seiring geupeukeulileng Ka'bah, patung nyang na di seulingka Ka'bah, 360 patung, hancur luluh berantakan menjadi abu ketika itu. Tinggai dua boh patung nyang paleng rayeuk ibu bapak, yaitu Uzza dan Lata. Pakon patung nyoe hana hancur? Karena Nabi diutus bukan untuk menghancurkan patung, tapi peucit untuk dipeutupat akidah atau keyakinan iman orang menyembah patung untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan misi Rasulullah. Geumé Nabi tanyoe keulileng, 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 lheueh nyan geupuwoe. Bak watée nyan phon Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah. Bak watée nyan ibu bapak droe ban bandum, jipitée bak Abu Lahab. Bang ha, aneuk kumun gata ka lahé. Aneuk adék gata ka lahé. Beutôi? Meunyoe beutôi Muhammad lahé, meurdehka kah uroe nyoe. Seunang até Abu Lahab ngon lahé Rasulullah. Maka pada akhirnya ibu bapak dalam riwayat, karena seunang até Abu Lahab lahé Nabi tanyoe, tiep malam Senin, hana musti bak malam Mulud, tiep malam Senin, Abu Lahab akan diringankan azabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dubna peue azab Abu Lahab? Malam Senin ngon uroe Senin geupeusok mantong lé Allah Ta'ala seulop daripada nuraka. Seulop geupeusok lé Allah Ta'ala bak gaki, utak ju, nyan nyang paleng lumayan ubit azab. Meunyoe teukeudi bak buleuen malam laén lagi ban geupeulaku hom. Nyan nyang paleng ubit, geupeusok seulop, utak ju, dub nan su'um seulop. Nyan geupeukureueng azab lé Allah Ta'ala. Ét nan mantong geujok azab. Meunyoe malam laén bang, singoh gata kalon meunyoe meurumpok deungon beliau. Tapi meunyoe tanyoe hana taseumayang, insya Allah. Meurumpok tanyoe, adapun hana saboh kama singoh batin, kadang tu, tetangga-tetangga kama. Ya. Kayaknya ibu-ibu tuan ban bandum dak jeuet. Kalau bisa, seiring momen tanyoe memperingati Maulid Nabi, ajaklah suami kita untuk sholat. Ajaklah suami kita itu untuk di mana mereka itu pernah mau datang ke majelis taklim. Jaga aneuk-aneuk tanyoe jangan terpengaruh dengan narkoba. Jaga aneuk-aneuk tanyoe bék terpengaruh dengan pergaulan bebas. Lagak Aceh nyoe ibu bapak ngon sebab aneuk muda dan para remaja, baik putra maupun putrinya itu lagak akai. Insya Allah syariat akan berdiri di Aceh ngon sebab gét aneuk muda ngon aneuk dara. Bukan dengan baiknya seorang pemimpin. Pemimpin tak begitu besar perannya di Aceh nyoe untuk peudong agama. Tapi yang paling gét, yang paling rayeuk peudong agama tak lain aneuk muda ngon aneuk dara. Meunyoe gét awak nyoe, insya Allah, insya Allah, kampung akan jaya dan agama akan ikut jaya di kampung dan di kampung atau di daerah tersebut. Abang apak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bebapak 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit, tupéh até, lôn lakée meuah beurayeuk dan meuah. Ka ibu apak peumeuah? Tameudoa biôh tawoe juga na takarab di leumoh kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina, li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Fahmi Agia. Oke, teman-teman, malam ini kita dengarkan dakwah Teungku Ismail dari Aceh Selatan. Semoga dakwahnya bermanfaat bagi kita nyoe ban bandum dan bèk tuwoe neubagikan amal jariah supaya kita mendapatkan pahala yang berlimpah. Meuha mak, pat mutiara nyan mak. Mutiara nyan neuk bak teungoh laôt. Han sép na paih kajak cok mutiara nyan. Bèk kajak nom. Kah nyang keu sineuk aneuk mak, bèk kajak nom nyan, ceukang kah maté hana lé aneuk mak. Bèk gara-gara inong ah. Peue saboh inong lam donya, meutamon. Seureugam mutiara neuk kon sidroe ka teumé neuk, meuploh ka teumé inong ka teupeugah. Lagèe nyoe mak, ilôn nyoe ka nyan nyan mak. Tapi jinoe mak kon lôn lakèe meu'ah bak mak, lôn lakèe meu'ah bak ayah karena ka lôn peumalèe mak ngon ayah. Lôn lakèe mak, mak peumeu'ah desya lôn mak, ka mak peumeu'ah neuk. Beudôh aneuk jak leukok moh, geujak cok ember. Turi awak nyoe tima, tima, tahu tima? Tima. Kalau bahasa inoe peue? Nama contoh inoe. Tima. Tahu tima kan? Tima sebesar ni agak-agak gini. Sebesar ni agak-agak gini. Tima. Drom. Oh, tima eh. Turi kan? Ah, kejut. Meunyoe ka turi ka jeuet. Anggap bagat tu. Ya, cok tima saboh ipeudek Honda keudeh binéh laôt ipiôh. Teungoh diuko nyang toh teungoh laôt. Ka dek mak lôn bak teungoh laôt. Nyan pitu pat hana ubat. Blah deh sikan, blah noe sikan, berarti nyoe teungoh. Nyang keu inan, idong ju inan. Ji teuingat peusan peue? Teuingat peue? Man jadda waja, soe nyang yakin, soe nyang yakin teutap meuteue. Dan terlalu yakin dia kepada Allah. Allah pasti geubantu lôn, pasti geubantu lôn. Idong ju bak geulumbang phon, eh. Bak binéh laôt. Teuingat ju, man jadda wajada, man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Icok tima iseuet ju laôt. Laôt iseuet, iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada. I nyoe gohlom icok, i jih ka abéh itreun lom. I nyoe gohlom icok, i jih ka abéh itreun lom.